Segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang sudi mempertemukan kita kembali dalam majlis Ramadan Mubarak. Mudah-mudahan majlis ini memberikan syafaat bagi kita waktu berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita sekarang ini sudah berada pada fase yang terakhir. Maksudnya kita sudah berada pada detik-detik yang terakhir. Detik-detik untuk membebaskan diri kita daripada api neraka. Sebagaimana apa yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang fase bulan suci Ramadan. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi awwaluhu rahmah. Awal bulan Ramadan ini 10 awal adalah dipenuhi dengan rahmat. Kita dibukakan segala pintu kebaikan. Syaitan dibelenggu. Kita pun membelenggu syaitan kita. Syahwat kita boleh kontrol. Makan minum kita boleh kontrol. Hawa nafsu kita boleh kontrol. Yang mana semua ini merupakan penghalang untuk memperolehi rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala yang begitu luas. Awwaluhu rahmah. Fase yang kedua, wa awsatuhu maghfirah. Limpas belakang dah. Awwaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah. Dan 10 yang kedua, pertengahan bulan suci Ramadan dipenuhi dengan ampunan. Karena kita sudah mengambil banyak saham untuk menguatkan diri kita. Saham supaya kita boleh menghapuskan segala pelanggaran kita. Kemudian Allah melihat kesungguhan kita pada pertengahan bulan suci Ramadan yang dikatakan wa awsatuhu maghfirah. Kita sekarang ini sudah berada pada puncak untuk memperolehi hadiah yang besar, hadiah yang paling besar untuk menentukan kita di mana sebenarnya. Apa kita bersama orang-orang yang diseret masuk api neraka wal iyadu billah, atau kita bersama-sama dengan para nabi, para rasul dan para wali dan as-salihin, orang-orang yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentunya kita hadir pada siang hari ini untuk memperolehi butiran-butiran rahmat yang Allah taburkan pada fase yang terakhir ni. Butiran rahmat yang terlalu banyak melalui kita waktu sahur, waktu kita berbuka puasa, waktu kita bermunajat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan bertadarus, melalui bertadarus Al-Quran, dengan berselawat, dengan adanya kita setia kepada kedua orang tua kita. Apa pula hubungannya setia dengan kedua orang tua kita? Pasal itu disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis ya mu'tabar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, celakalah orang tua bila mana disebutkan nama aku dan dia tidak berselawat kepada aku. Celaka tempatnya di neraka lah. Makanya itu peluang pada hari Jumat ini kita banyak berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan selawat ini Allah menjaga ibadat kita, Allah menjaga puasa kita, Allah menjaga munajat kita, Allah boleh mengontrol syahwat kita sehingga kita termasuk orang yang akan memperolehi hadiah yang terbesar, yaitu malam Lailatul Qadar. Satu lagi disebutkan bahwasanya ruginya lah
dan celakanya lah orang itu kedua orang tuanya hidup sampai tua. Nah, dia temukan kedua orang tuanya sampai umur tua atau salah seorang daripada keduanya, sehingga dia tak sempat dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam syurga. Baik. Ada dua nih. Disebutkan dalam hadis, patuh kepada kedua orang tua merupakan jalan untuk supaya kita mudah melaksanakan puasa kita dan mudah melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala diiringi dengan selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua-dua ini akan menjaga kita supaya kita boleh beribadah dengan senang lenang. Bahkan dikatakan oleh ulama, kalau seandainya kita punya amalan di sisi Allah Subhanahu wa taala sangat terbatas, dengan adanya kita banyak khidmat kepada kedua orang tua kita, maka akan disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi di samping itu kita senantiasa bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berselawat pada setiap masa kalau boleh. Sebagaimana hadis Ubay bin Ka'b, dia bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, aku berselawat banyak kepadamu ya Rasulullah. Cukupkah sepertiga?" Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sepertiga baik. Tapi kalau engkau tambah lagi, itu lebih baik lagi." "Seperdua ya Rasulullah." Kata Rasulullah, "Seperdua baik. Kalau tambah lagi banyak, tambah lagi, bagus lagi." "2/3 ya Rasulullah." 2/3 baik. Kalau engkau tambah, bagus lagi. Kalau begitu semua saya punya doa hanya berselawat kepadamu ya Rasulullah. Apa Rasulullah jawab? "Idzan tuqfa hammak wa yughfaru laka dzambuk." Kalau demikian engkau senantiasa berselawat kepada aku, terutama pada hari Jumat, malam Jumat, maka segala kesusahan kamu akan ditangani oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan dosa-dosamu akan dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mana kita punya dosa dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan adanya kita banyak berselawat dan taat kepada orang tua kita, maka itu merupakan jalan utama untuk memperolehi taufik daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa itu taufik? Orang bertanya saya dari Brunei, apa perbedaan taufik dengan hidayat? Taufik ini lebih khusus. Bila mana Allah memberikan taufik kepada kita, yakinlah bahwa itu hidayah yang penuh dengan kebaikan. Allah memberikan taufik kepada kita supaya kita berniaga dengan baik, supaya hasil perniagaan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Perniagaan yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah akan mudahkan hisab kita pada hari kiamat. Jadi dua perkara ini kadang orang bingung kenapa disebut nih. Tentang orang yang kedua orang tuanya masih hidup lagi sampai tua, dia celaka bila mana dia tidak khidmat kepada kedua orang tuanya, atau salah satu daripada keduanya di waktu mereka menjelang tua. Dan juga dia bila mana dia banyak berselawat, maka dua-dua ini akan memudahkan perjalanan dia untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seorang wali namanya Uwais Al-Qarni, dia orang Yaman. Uwais Al-Qarni ini dia hidup di zaman Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam, tapi tak jumpa dengan Rasulullah. Nah, dia masuk Islam di zaman Rasulullah SAW dan rindunya nak jumpa dengan Rasulullah, tapi dia taat kepada kedua orang tuanya. Nah, dia khidmat kepada kedua orang tuanya, dia khidmat kepada ibunya, sehingga dia tak sampai ke Madinah untuk berjumpa Rasulullah SAW. Dengan hati yang bersih dan keimanan yang betul, maka Rasulullah SAW menganggap Uwais Al-Qarni merupakan wali Allah Subhanahu wa taala dengan adanya taat kepada ibunya, khidmat kepada ibunya. Dia pesan para sahabat bila mana berjumpa, mintalah doa daripada beliau, sesungguhnya doa dia diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Naam. Uwais Al-Qarni setelah meninggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Sayyidina Ali cepat-cepat cari di musim haji Uwais Al-Qarni. Kemudian datang Sayyidina Umar. Sayyidina Umar tengok Sayyidina Ali cepat-cepat nak jumpa dengan Uwais Al-Qarni. Kalau dia katakan, kau ni dalam kebaikan kau selalu ke depan. Nah, maka dia minta doa daripada Uwais Al-Qarni supaya dia diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Umar, Sayyidina Ali wa Sayyidina Umar, maka dia mendapat taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, dua-duanya mati syahid. Naam, sayyidus syuhada, naam, wa sayyidul ulama al-awliya, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Naam, mendapat doa daripada orang yang taat kepada orang tuanya, kepada ibunya. Bagaimana kalau orang itu sendiri taat kepada kedua orang tuanya, khidmat kepada kedua orang tuanya? Tentu perumpamannya sama dengan Uwais Al-Qarni. Maka dikatakan dia Al-Mukhadram, tabi'i, sayyidut tabi'in. Dia boleh menjadi sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia korbankan kedudukannya untuk menjadi seorang sahabat karena demi untuk khidmat kepada ibunya, maka menjadi dia wali. Hati-hati dalam hadis yang diriwayatkan oleh ulama tentang ruginya orang yang berada pada bulan suci Ramadan. Bulan suci Ramadan berakhir, dia tidak sempat dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diiringi dengan seseorang tu yang kedua orang tuanya atau salah seorang daripadanya sampai di umur tua dan dia tidak khidmat. Dan orang yang bila mana mendengarkan selawat, orang mendengarkan disebutkan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia tak berselawat, maka dianggap dia adalah orang yang rugi. Naam. Jadi ini perlu dijaga. Bagi kita nak cek, dan saya yakin, naam, dan saya lihat tadi malam adalah malam Lailatul Qadar. Coba tengok dia punya matahari terbit, tidak panas dibanding dengan malam ke-21. Meskipun ulama mengatakan adalah malam ke-21 atau malam 27, tapi yang kebanyakan sebutkan adalah malam-malam ganjil mengikut hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang akan mendapat berkat Lailatul Qadar, orang yang banyak berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan orang yang taat kepada kedua orang tuanya. Karena orang tua bila mana mendoakan kita, maka kita punya doa dia tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Meskipun bagaimana orang tua itu dia durhaka kepada Allah, tapi doa dia terhadap anak dia tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Naam. Bila mana khidmat kepada orang tua menunjukkan tanda kesuksesan di dalam perjalanan kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa saja. Naam, orang kafir ke siapakah,
Yang taat kepada kedua orang tuanya pasti dia dalam kehidupannya akan selesa. Nah, untuk kehidupan dunia dia. Nah, dengan adanya dia beriman dan orang tuanya beriman, selesa di dunia dan di akhirat. Nah, dan itu keputusan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita nak cek kita punya apakah kita nak menjadi orang yang mendapatkan anugerah yang paling besar? Nah, pada akhir Ramadan ini kita cek diri kita. Sejauh mana kita khidmat kepada kedua orang tua kita. Sejauh mana kita banyak berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Meskipun sebahagian ulama memberikan tafsiran dan analisis bahawa tidak kita berselawat supaya Allah menjunjung tinggi kita, bukan berselawat selawat yang lalai daripada Allah Subhanahu wa taala. Meskipun itu ulama katakan meskipun dia berselawat dan keadaan lalai diterima, diterima. Tapi tentu dia punya persentase sangat lemah. Nah, dia berselawat Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sudah mendapat persentase. Tapi kita nak mendapat persentase yang paling tinggi. Nah, kita nak persentase 100%. Kata ulama, nak memperolehi persentase yang paling tinggi, kita mesti membayangkan betapa kasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Nah, sehingga sebelum meninggal dunia masih disebutkan lagi di hadapan Allah Subhanahu wa taala, ummati ummati, umatku umatku ya Allah. Nanti di akhirat di pada mahsyar di mana terik matahari sejengkal. Nah, bagi orang yang degil tak mau tunduk kepada peraturan Allah Subhanahu wa taala, bagi orang yang tunduk dia akan dilindungi oleh Allah di bawah Arsyur Rahman. Nah, kita akan menunggu bilion-bilion tahun. Nah, 50,000 sana, bilion-bilion tahun menunggu di bawah terik matahari supaya Allah menyelesaikan masalah kita. Tapi orang yang patuh kepada Allah, banyak berselawat kepada Rasulullah, tunduk kepada kedua orang tuanya, khidmat selama bukan maksiat, insya-Allah dia akan dilindungi Allah oleh Allah di bawah Arsyur Rahman dan akan menunggu antara zuhur dan asar sahaja. Antara zuhur dan asar sahaja, menunggu di bawah Arsyur Rahman untuk diselesaikan masalah dia. Bukan itu saja, bergelimpangan dengan nikmat di bawah Arsyur Rahman. Nah, orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai orang mengatakan, apa pula masalah orang tu dia bergelimpangan dengan nikmat, kita tersiksa sini. Kenapa? Sebab dia sudah tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang menunggu bilion-bilion tahun, mereka menunggu antara zuhur dan asar saja. Ini menunjukkan bahawa waktu itu di bawah genggaman Allah Subhanahu wa taala. Dan waktu itu di bawah kontrol Allah Subhanahu wa taala. Waktu dan tempat adalah makhluk di antara makhluk Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak dikontrol oleh waktu. Barang siapa yang mengatakan Allah dikontrol oleh waktu, maka dia keluar daripada Islam. Barang siapa yang mengatakan Allah dikontrol oleh tempat, maka dia keluar daripada Islam. Karena Allah di dalam Al-Quran telah memutuskan wallahu ghaniyun 'anil 'alamin. Dan Allah itu sangat-sangat tidak memerlukan apa-apa yang telah diciptakan. Segala apa yang telah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dikatakan al-alamin. Allah tak demikian. Jadi kita kembali kepada masalah kita untuk memperolehi anugerah yang paling tinggi. Kita ditekankan pada fase yang terakhir ini supaya kita memfokuskan doa kita. Banyaklah membaca ayat yang berbunyi pada ayat pertengahan daripada ayatul siyam,
Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Bila mana hamba-hamba aku menanya engkau wahai Nabi yang mulia tentang aku dekat atau jauh, fa inni qarib. Jawab wahai Nabi yang mulia bahwasanya Allah itu sangat dekat. Naam. Bila mana sangat dekat, maka Allah memenuhi permintaan kita dan permohonan kita. Naam. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Saya memenuhi permintaan orang yang berdoa. Orang yang nak meminta berkah Lailatul Qadar, nak meminta supaya dia dilepaskan daripada genggaman api neraka, supaya dia hidup selesa di dunia ini dan di akhirat, supaya projek kita, orang selalu projek, otaknya projek. Nah, boleh sukses tak apa, orang gila projek, kita sebutkan projek. Nah, kita nak, orang semua nak projek. Nah, tak apa, selama projek itu untuk khidmat Allah Subhanahu wa taala, Allah akan mudahkan. Sebab begitu ayat dia. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni, bila mana hamba-hamba aku tanya engkau tentang aku wahai Nabi yang mulia, nam, fa inni qarib, aku sangat dekat. Bila mana dekat? Ujibu da'watad da'i idza da'an. Saya memenuhi permintaan orang yang berdoa kepada saya. Nah, terutama waktu berbuka puasa, terutama waktu makan sahur, terutama waktu kita sudah solat subuh, sehingga solat subuh berjamaah bagi lelaki, sehingga dia duduk setelah itu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian terbit matahari, tunggu 20 minit dan dia solat, maka diterima doanya. Bahkan dikatakan dia mendapat pahala haji dan umrah tamatin. Sempurna haji dan umrah dia. Sempurna haji dan umrah dia. Sempurna haji dan umrah dia, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu hari-hari biasa. Bagaimana Ramadan? Lebih lagi dari itu. Sebab Ramadan ini adalah khusus untuk membentuk situasi kewalian. Nah, sebab kita jauh daripada makanan dan minuman. Yang menghalang kita untuk dekat kepada Allah adalah makanan dan minuman kita. Nah, bila mana kita punya makanan dan minuman lebih daripada sepertiga, kita terancam. Bukan dalam kesehatan saja, dalam kerohanian kita akan terbentur kerohanian kita. Bagaimana orang tu dia nak solat khusyuk, sedang dia dalam keadaan kenyang, tentu dia akan mengantuk dan dia tidak akan fokus apa yang dia baca. Nah, makanya itu Rasulullah SAW memberikan penyelesaian kepada umatnya supaya meringankan dia punya perut. Nah, sampai mengatakan nahnu qaumun. Saya pandai cakap dia. Nahnu qaumun. Kami ini kaum, masyarakat. La na'kulu hatta naju'. Kita tak makan kecuali terasa lapar. Tapi jangan lapar sangat, nanti gesrikan. Nah, wa idza akalna, bila mana kami sudah makan, la nashba', tak kenyang. Nah, kalau sewaktu-waktu kita berada pada hari raya, atau istri kita buat masakan yang indah, yang sedap dan lezat, nah, takkan kita nak tinggal istri kita? Ibu kita tentu dia nak supaya kita makan juga. Nah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila mana demikian, maka jangan lebih daripada sepertiga. Makanan kita sepertiga, perlu kita, minuman kita sepertiga, pernapasan kita sepertiga.
Fa in kana la budda fa'ilan, bila mana dia terpaksa berbuat demikian, lebih daripada dia nak kenyang juga, tapi jangan melintasi batas. Naam, sampai naik di ulu hati dia, tak boleh bernapas, sampai merah mata dia. Naam, fa in kana la budda fa'ilan, kata Rasulullah, fa thuluthun li ta'amih, maka jangan melintasi sepertiga daripada makan dia, wa thuluthun li syarabih, dan sepertiga minuman dia, wa thuluthun li nafasih, dan sepertiga untuk pernapasan dia, supaya makanan dan minuman itu boleh diolah dengan baik. Nah, terutama kita pada Ramadan ni, yang digalakkan waktu kita berbuka puasa, di mana pada waktu itu perasaan kita kuat nak makan. Di sini diminta kita kontrol diri kita agar supaya Allah menerima ibadah kita. Nah, sebab bila mana kita punya hati, nah, bergantung dengan makanan dan minuman tu, maka kita tidak akan melaksanakan tuntutan solat, terutama solat maghrib ni. Nah, yang pendek waktunya, maka ditekankan makanlah dulu beberapa biji tamar. Kalau boleh kita ambil 7 biji tamar, ajwah, yang mana merupakan sumber kesehatan bagi tubuh badan manusia. Nah, dikatakan dalam hadis, bila mana kita berada di waktu pagi, ambil 7 biji daripada ajwah, maka kita tidak akan kena racun. Nah, dan kita tidak akan kena sihir. Nah, sihir takut dengan tamar ajwa ni. Sekarang ni di mana-mana dijual ajwa. Nah, meskipun pedagang ajwanya sudah berapa tahun masih disimpan lagi, sampai buruk, tak bagus juga tu. Jualah ajwa yang cantik dan molek bagi orang yang berpuasa, dan jelaskan kepada mereka bahwa ajwa ini sudah lama dia punya umur, dan kurangkan harga dia. Jangan menipu orang di waktu Ramadan ni, kita tak akan mendapat berkah. Jadi kita kembali lagi bahwa makanan minuman kita mesti kontrol, supaya kita doa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita sekarang ni perlu menciptakan suasana kewalian. Kita hanya beberapa hari lagi kita sampai Idul Fitri, yang mana dikatakan bila mana kita keluar dan kita tidak berwaspada, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man hurimaha, barang siapa yang diharamkan daripada berkah Lailatul Qadri, hurimal khaira. Yang saya pernah baca, hurimal khaira kullahu, telah dijauhkan dari segala bentuk kebaikan. Sebab Lailatul Qadar ini merupakan hadiah daripada Allah Subhanahu wa taala. Mengikut saya yang tengok kemarin waktu saya nak pergi iktikaf di Masjid Khalifah, saya pandang ke langit, bersih langit. Nah, saya balik daripada Masjid Khalifah, saya tengok matahari terbit dengan begitu indah dan tidak membakar tubuh badan kita. Itu tanda-tanda malam Lailatul Qadar. Nah, bagaimana sekarang yang orang yang sudah yakin malam Lailatul Qadar tadi malam, kita stopkah? Tak mau keluar i'tikaf beberapa menit, beberapa jam di masjid? Kita tak perlu mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Kata ulama, itu merupakan tanda adanya orang itu dia tidak mendapat keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala mengikut apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila mana dia mendapat berkat yang paling besar, pahala yang paling besar seperti Lailatul Qadar ini, maka dia tambah cari lagi lebih lagi, karena keutamaan Allah dan kurnia Allah Subhanahu wa taala tidak terhad. Naam, orang selalu berselawat kepada Rasulullah tak henti-henti, dan Rasulullah punya makam tambah tinggi. Ada lagi ke keutamaan yang lebih tinggi? Ada lagi. Sebab keutamaan Allah Subhanahu wa taala tidak terbatas.
Dan semua orang di surga meskipun di Firdausil A'la akan menyesal karena membuang waktunya di dunia ini pada perkara-perkara yang tidak ada artinya. Nah, waktu Ramadan ini orang diminta supaya banyak tilawatul Quran, banyak berzikir, banyak khidmat orang, banyak membantu orang. Tapi ada juga orang yang selalu mengganggu kita, mengajak kita untuk bercakap benda-benda yang kosong, bercakap benda-benda yang tidak ada nilainya, menyebabkan kita akan menyesal di akhirat. Meskipun kita, sebagaimana dalam satu riwayat, meskipun kita bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Firdausil A'la, sebab ada lagi tingkatan yang paling tinggi di Firdausil A'la ini. Jadi untuk ini kita, meskipun kalau insya Allah kita semua tadi malam bangun, sempat bangun, meskipun kita sembahyang 2 rakaat, apalagi kalau kita sudah sembahyang tarawih 20 rakaat, Allah, sembahyang tarawih 20 rakaat, sebagaimana yang disabdakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadhana, belum lagi bercerita tentang Lailatul Qadar, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, barang siapa yang menghidupkan Ramadan, dia sembahyang tarawih, maksudnya sembahyang tarawih dengan penuh keimanan, beriman kepada Allah dan Rasulnya dan segala benda-benda yang gaib, dan penuh keikhlasan nak minta pahala daripada Allah, feedback dia, ghufira lahu, pastilah dosa-dosa dia, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, dosa-dosa dia yang telah dimaafkan. Hadis yang lain, yang hadis yang sahih, man qama man shama ramadhana imanan wa ihtisaban, barang siapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan, disebutkan lagi wa qama imanan wa ihtisaban, berpuasa dan dia juga ihyaul lail, yaitu salat tarawih, dimaafkan dosa-dosanya dia yang telah lalu. Al-Imam Ahmad bin Hanbal telah meriwayatkan satu hadis yang diriwayatkan oleh Ubadah bin Samit. Dia tanya Rasulullah, ya Rasulullah, naam, ditanya pahala orang yang menghidupkan malam Lailatul Qadar. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Musnad Ahmad bin Hanbal, naam, dan saya catat betul dia punya jilid yang kelima, halaman 313, cetakan lama. Naam, cetakan oleh Al-Maktab Al-Islami di Beirut. Nah, bukan cetakan yang baru. Nah, jilid yang kelima. Sebab nanti ada orang bertanya, ini hadis palsu ke? Nah, jadi saya catat dia punya jilid yang kelima, halaman 318. Dia kata, faman qamaha, barang siapa yang menghidupkan malam Lailatul Qadar, ibtighaaha, karena sungguh dia nak mendapatkan berkat Lailatul Qadar, imanan, dengan penuh keimanan, wahtisaban, dan ikhlas, dia qiyamul lail, tak mencari pahala kecuali daripada Allah Subhanahu wa taala, summa wuffiqat lahu, dan kemudian mendapat taufik pada malam itu, dia sempat berdiri, dia sempat bertasbih, sempat dia baca Quran, nah, tidak tidur. Nah, apa kata Rasulullah? Ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Nah, maka niscaya dosa-dosa dia dimaafkan yang telah lalu dan akan datang. Orang kadang berpikir, kalau dosa-dosa saya yang telah lalu telah dimaafkan dan akan datang dimaafkan juga, kalau begitu kita bolehlah berbuat maksiat apa saja. Dah. Ulama kata orang yang mendapat berkat Lailatul Qadar, nah, diberikan oleh taufik oleh Allah senantiasa dia salat tarawih, memberikan dia berbuka puasa dan memberikan buka puasa, memberikan bantuan kepada orang yang perlu diberikan, maka dia punya hati tambah luas, keimanannya kepada Allah tambah kuat untuk beramal saleh. Biasanya dia tidak bagus dengan jiran dia, tapi sesudah mendapat Lailatul Qadar tambah sayang jiran dia, tambah sayang orang saleh,
tambah sayang umat Islam, tambah kasih kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kita dituntut untuk kasih kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapapun dia. Selama dia mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dia adalah saudara kita. Dia mesti mendapat perlindungan daripada kita. Naam. Tidak boleh kita memberikan mudarat kepada saudara kita telah mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah mengatakan kepadanya, wala ta'du 'ainaka anhum. Hati-hati wahai Nabi yang mulia, jangan sampai kamu berpaling daripada mereka. Orang-orang yang taat kepada Allah, orang-orang yang sudah mengisytiharkan syahadah meskipun dia tak sembahyang. Nah, adanya dia tak sembahyang, kita nasihat dia, bukan membenci dia. Meskipun kita tidak sejalan arah perjalanan politik kita, sebab kemungkinan itu cara dia untuk khidmat Islam. Nah, kita tidak punya hak untuk membenci mereka. Sebab dia adalah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana Rasulullah sudah jamin selama dia mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah dengan penuh keyakinan maka dia akan ditanggung masuk syurga. Meskipun orang itu kemungkinan dia berdosa, banyak dosa besar, akan diproses di neraka, tapi pada akhirnya akan keluar daripada api neraka. Nah, dalam banyak riwayat. Jadi kita jangan pandai-pandai, jangan pandai-pandai mengkafirkan umat Islam, jangan pandai-pandai membid'ahkan umat Islam, sebab kita tidak tahu kemungkinan kita penduduk api neraka, mereka lebih hebat dari kita. Makanya itu kita tak boleh melihat orang dengan pandangan yang remeh, dengan pandangan yang lebih rendah dari kita. Sebab kemungkinan Allah katakan, engkau lebih rendah daripada mereka. Rasulullah dikatakan, wala ta'du 'ainaka anhum. Jangan kamu memalingkan pandangan kamu dari mereka. Mesti diberikan perhatian. Kita tidak boleh menghukum orang. Kita hanya dituntut untuk menasihati. Seandainya kita punya kemampuan menasihati. Nah, kita tidak dituntut untuk mencari dan mengeluarkan isi hati orang. Kita tak dituntut oleh Allah. Kita hanya dituntut untuk menghukum sebagaimana apa yang zahir. Dia salat, alhamdulillah. Dia selalu ke masjid, itu merupakan tanda adanya dia beriman kepada Allah dan Rasulnya, wajib diberikan perlindungan. Jadi tuan-tuan puan-puan, kita jangan buang peluang. Ada lagi, insyaAllah pada setiap kita berbuka ada masa-masa Allah membebaskan kita dari api neraka. Tapi saya rasa yang terimalah orang yang bangun, itu perasaan saya. Saya melihat daripada malam 21 dan malam 23, saya melihat adalah malam tadi malam, tapi tak ada masalah. Jumhurul ulama mengatakan malam 27. Ada lagi. Nah, bahkan dikatakan malam lebaran masih lagi kita cari. Nah, kita masih lagi harapan kita besar kepada Allah Subhanahu wa taala. Malam lebaran pun kita cari. Sebab siapa tahu kita salah hitung bulan suci Ramadan. Dia malam lebaran sehingga kita berpoya-poya pada malam lebaran, kita sibuk dengan persiapan hari lebaran. Jadi ingatlah hadis Rasulullah SAW yang saya akan akhiri ini, yang khatam ni. Dia kata, barang siapa yang menghidupkan malam Lailatul Eid, Eidul Adha wa Eidul Fitri, maka hatinya akan dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana pada masa-masa itu hati kita adalah mati seperti sekarang ni, karena perhatian kita terhadap dunia luar biasa. Jadi kemungkinan kita akan, siapa tahu kita tidak akan jumpa pada Jumaat yang akan datang, sebab boleh saja Aidul Fitri pada Jumaat akan datang. Kita pasang bahwa malam hari raya kita berjuang pada akhirnya untuk menghidupkan hari raya, malam hari raya, bertakbir supaya kita disayangi dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdik, nasyhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا يا أرحم الراحمين. بارك لنا في شهرنا هذا وارزقنا أنوار ليلة القدر ونفحاتها وبركاتها برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.